Tikulandireni okondedwa omvera pano pa Nyasa Voice Box, wireless yanu pamene timakhala tikukambirana nkhani ziwiri zitatu zokhudza ndale, kayendetsedwe bwino ka dziko komanso kutsatidwa bwino kwa malamulo, pamene pachizungu timati politics, good governance and the rule of law. Zambiri zachitika ku Malawi, ena athamangitsidwa mzipani, ena akajoina zipani zina, ndipo ambiri taona kulandiridwa ku MCP, enanso akukanidwa ndi anthu awo kumadera kosiyanasiyana. Ndiye bambo Comrade Mtanyiwa amene amachoka ku bungwe lija la Malawi First motsogozedwa ndi Aboni Kalindo akuyikapo mawu awo kapena kuti maganizo awo pa zomwe zikuchitika pa ndale zathu za ku Malawi, makamaka mphekesera ya nkhani imene ikumveka za age limit imene aphungu ena a nyumba ya malamulo afuna kupita ku nyumba ya malamulo kukasintha malamulo a dziko lino kuti pakhale age limit kapena kuti pakhale zaka zopita zoti mtsogoleri wina aliyense asamapitirire ngati akufuna kuyima nawo pa mpando wa president. Antanyiwa akunenanso kuti kuli kubwera mademo pa nkhani yomweyi. Ndiye tiye timve kuti kodi Antanyiwa atibweretsera zotani, kuti mfundo zawo ndi zotani. Komanso ngati ife pa Nyasa Voice Box tikudziwa kuti kupanga mademo ndi ufulu umene umaperekedwa mu malamulo akulu a dziko lino kapena timati constitution pa Chingerezi, koma funso ndikumati, kodi monse muja kuyamba mademo zinatipindulira kapena ayi? Ndiye mukamamvera audio imeneyi ya bambo Comrade Mtanyiwa, timafunanso kuti mungokhala ndi kuganize kuti dziko la Malawi monse tinayambira kupanga mademo muja zinatipindulira kapena tisinthe kachitidwe kathu, tisamangothamangira ku mademo, kani imenanso pali njira zina zimene tikhoza kugwiritsa ntchito kuti zinthu zisinthe kuno ku Malawi. Ndiye tikupemphani kuti mukhale pa pomwepo mpaka kumapeto kwa audio ya Mtanyiwa, komanso musiye ma comments anu mu comment section musimo kuti nanunso mutha kukhala nawo mbali ya kukambidwa kwa nkhani zimene chizungu timati you can be part of the conversation, which could help develop the political scenario here in Malawi, improve good governance, as well as improve the rule of law. Once again, thank you for tuning to Nyasa Voice Box. And if you're not a subscriber, please consider subscribing. And we wish you a pleasant day as you listen to Comrade Mtanyiwa here on Nyasa Voice Box. Your Malawi, your voice. Kapena kuti Malawi wanu, mawunso anu. Mwadzuka bwanji Amalawi nonse konse kumene muli, madera onse osiyanasiyana? Moni wanga woyamba ulowe mu barracks. Mulandire moni asilikali nonse amene mmakonda Comrade Mtanyiwa. Mumve mu mtima mwanu kuti Comrade Mtanyiwa amakunyadirani. Landirani moni. Moni wanga wachiwiri upite kwa tate wa fuko ya democracy, bambo Bakili Muluzi, a president opuma akale amene anthu powanyadira timangoti acheya. Landirani moni. Landirani moni a Peter Mutharika amene anthu pokunyadirani anthutu angoti adadi. Kungopita pena paliponse, mukufuna ndani, anthu angoti adadi. Mulandire moni kummawa kuno. Landirani moni amayi Joyce Banda, inuyo amene mukamayenda anthu amangoti amayi, mayina atu ovomerezeka, olokulowa m'Baibulo alimo mayina a amayi. Mother tikampeza, Mother Maria mayi Maria tikampeza, dzina lokoma nkumalitchula. Mzimu wawo ukause mumtendere Abingwa Mutharika omwe Amalawi owakonda amati Mose wa lero. Chifukwa chani? Anathesa njala mdziko. Nde kumene aliko mzimu wawo ukause mumtendere. Nde ino amene simukulandira moni, anthu akumakutchulani kuti ndinu ndani. Mukamayenda m'misewu anthu akumati ndiwe ndani. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti lero mtsogoleri wa dziko akamayenda anthu ampasa dzina kunena kuti yomweyo galu iwe. Zochititsa manyazi, zomvetsa chisoni. Yemweyo galu iwe singakhale dzina la munthu. Ana akakhala angoti yomweyo galu iwetu akuti ali kwakuti. Ah, lerotu akuti ali kuNsanje. Ndani yemweyo? Galu iwe. Ndi dzina loti tikamatula pasi udindo wa upresident, anthu azizatikumbukira nawo dzina limeneli, dzina lomvesa chisoni. Amalawi anzanga, ndabwera ndi nkhaniyi chigawo chino chakum'mamawa. Malawi First ikupita pa msewu chifukwa cha bilu imene aKondwani Nankhumwa akufuna kuyibweresa ku parliament. Ife a Malawi First tikupita ku parliament chifukwa cha bilu imene ili yokhuzana ndi munthu, personal hatred bill, imene tikuitcha personal hatred bill, imene aNankhumwa akufuna kuyipitisa kumeneku. Komanso a Malawi First tikubwera ku parliament chifukwa chonena kuti ifeyo Amalawi sitikufuna Kondwani Nankhumwa kuti akakhale leader of opposition malinga ndi malamulo, osati malamulo amene mukagona m'manyumba mwanu mukumasintha, koma malamulo a dziko mmene tikuziwira. Kondwani Nankhumwa sakuyenera kukhalanso mtsogoleri wa leader of opposition mnyumba ya malamulo, reason being sali ku chipani china chilichonse, ndi a independent. Nde angakhale inuyo a chipani cha Malawi Congress Party mukuyesesa kunena kuti mukukokera, kuyang'ana kulowa mmasekshoni, kukatani, zonsezo sizigwira ntchito. Kondwani Nankhumwa sakuyenera kukhala leader of opposition. Nde tikufuna timeme Amalawi ochuluka m'madera osiyanasiyana kuti pamene tikulengeza kunena kuti tikupita ku parliament, tikufuna anthu ochuluka a m'madera osiyanasiyana, kuphatikizirapo anthu akuMulanje Central constituency, kuti tikakumane ku parliament, ndi kumene akakhulupirire kunena kuti Amalawi sakumufuna. Mr Nankhumwa, he is not capable kuti akatumikire mtundu wa Malawi. Aonekera kunena kuti aKondwani Nankhumwa ndi olephera, sangakwanise mtundu wa Malawi, chifukwa anthu kwawo kuMulanje Central constituency sakumufuna. Ndizomvetsa chisoni lero munthu kukalandiridwa pamaso pa a president, ancheka Chilenje kukalandiridwa pamaso pa president nthungululu, lero ndikubwera ku constituency kwawo. Lero anthu akunena kuti hule iwe, uchoke, ife sitikukufuna, ife tikufuna DPP, ife tikufuna adadi. Ancheka Chilenje, mmamva bwanji mu mtima mwanumo? Anthu akuNsanje akuti sakufuna kumva dzina la MCP. Zizindikiro zimene zikusonyeza kunena kuti Amalawi atopa ndi ulamuliro wa Malawi Congress Party, ndi chifukwa angakhale mwini wake president wa dziko la Malawi nayenso akuganiza zonena kuti asazayime nawo pa masankho. Nayenso akuona zonena kuti aa, ine masankhowa ndisazakhalepo. Chimene chichitike ndi chani? Ndingokweza mkono. Nchifukwa chake lero mukumva aKeni Zikhale Ng'oma kuti nawonso udindo akufuna, nawo aGotani Hala nawo ati akufuna. Akakuvotereni ndi ndani anthu inuyo? Mukamakhala m'Malawi, akakuvotereni ndani? Anthu akuNkhata Bay mwachitira chani? Mukulephera kuthandiza abale anu, ndiye mukufuna kukatumikira dziko la Malawi. Mwalephera kamtundu kanu, mizi yoyandikana nawo, kapena anthu apambumba panu akukudandaulani inuyo ngati azisogoleri. Anthu apambumba panu akukudandaulani ngati azisogoleri. Lero mukuti mufuna mukhale mtsogoleri wa dziko la Malawi. Malawi wake uti? Nde Amalawi, posachedwa pompa mumva a president a Malawi First akulengeza kunena kuti tonse tikakumane ku parliament, ndipo malo onyamukira, Amalawi mukonzeke, a president alengeze. A President a Boni Kalindo, a President amphawi, alengeze posachedwa apa kuti tonse tikakumane ku Parliament, koma malo amene tikachokere kuyenda kukapita ku Parliament atitchulirenso. Nde inu anthu aja amene mmati kukangolengezedwa kuti anthu akufuna akapange zionesero, ndenu mmakatenga miyala, katengeni miyala ija, mukayitute ndipo mukayike paja mmayika paja. Ulendo uno mukaona polekera, chifukwa Amalawi ochuluka, khwimbi la Amalawi ochuluka, mwina kakhala koyamba anthu kuona khwimbi ku Lilongwe likutuluka. Anthu atopa ndi chipani cha Malawi Congress Party. Inu nonse amene mwatuluka mzipani za, mwatuluka ku DPP nkunena kuti mwakalowa chipani cha Malawi Congress Party, tikuyamikireni chifukwa mwakazikumbira manda nokha. Achenji golo hule pandale, kulowa chipanichi ndikupita apa, ndikuchoka apa, ndikuchoka apa, ndikuchoka apa, ndikupita apa, mahule pandale. Nde nanga poti MCP yo ikupita, nde muzakatulukanso kumeneko, nde muzikalowera kuti? Tikupempheni inu azipani zimene Mulungu wakuzozani kuti ndi zimene zikulamulira, achenji golo musazalole akathere konko ku MCP kwawoko. Ancheka chilenje musakalole. Inde andale mmapangirana favor, koma za ulendo uno nde muzaona Amalawi kuwawa. Anthu amene akuthawani, anthu amene amakupangirani zoyipa atuluka, apita kukalowa ku MCP, akathere ku MCP komweko. Kuyambira pano dziko la Malawi, we don't need recycling politicians. We are tired with recycling politicians. Amenewa ndi amene akuononga dziko, chifukwa lero amabwera apa kunena kuti munthu uyu ndi wabwino, munthu uyu ndi wabwino, mawa akuchoka pamenepo akupitanso apa nkuyamba kunyoza kumene kuja, ine sindingakhaleko, ndikakhale ngati mzimayi 9 months, just because akufuna kuchita serve mbuye wawo amene watulusa ku ndende, akusatira ma condition. Tikukutulusa ku ndende kuno, koma ukapita kunja kuno ukachite defect, ukatuluke, ukalowe chipani chathu. Akondwani Nankhumwa, mukanakhala munthu wanzeru, munali ndi ma MP ambirimbiri. Lero ma MP aja apita kuti? Atuluka, apita ku MCP. Bwanji osabwera ndikukhala nanu, ndikuyamba nanu chipani chanu? Pamene popo pamene muzidziwa kunena kuti I'm losing value, I'm losing value. Akondwani Nankhumwa, you are losing value, ngatinso mmene wathera m'bale wanu uja, mchimwene wanu wa ku South Africa, akuanamiza anthu kunena kuti ali ku Malawi pamene ali ku Durban. You are losing value. Ma audios amkulu ameneyi akatuluka, anthu akangoona yalembedwa chani, yalembedwa akuti wakuti wakuti, anthu angoitenga ndi kuisiya kosayimvera. Audio ndi audio, audio ndi audio, kungoiyamba audio mpaka ukayimaliza. Ntanyiwa, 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 Ntanyiwa. Amalawi ndikufika paja ponena kuti audio iyi basi kumangoyankhula mu dzina la Ntanyiwa. Zimamuwawa, zimamuwawa, zimamuwawa. Chifukwa chani? Ntanyiwa akugendedwa miyala. Ineyo I challenge, olo atanena zonena kuti aime apo, ine ndime apa, tiyene anthu tiyeni tizivotera munthu mukumfuna ndani. Anthu savotera manyaka awayi. Wantukwana president, watukwana DC apalani, kukamuvula, kukamvula wamkulu wa polisi, kukamuvula wamkulu wa polisi, kukamtchulira zinthu zimene angakhale mamuna wake sanazitchule. Nde kukanama, ine ndikupita ku, ine ndili ku Malawi, ine ndili ku Malawi. Tatiyeni muyende limodzi ndi Malawi First. Ndi Malawi First yokhayo imene ikutengereni ku chipulumutso. Tiyeni tithane ndi za age limit, tithane ndi za leader of opposition. We don't need nonsense in our country. Tizisatira malamulo. Lamulo limati chani? Judiciary yathu, tatithandauzirani malamulo. Kodi malamulo amati chani? Constitution yathu imati chani? Inu amene muli ku constitution, constitution yathu imanena chani za leader of opposition? Zina nthawi zina muzibwera nazo ndikuwatanthauzira Amalawi, anthu asanapite nkumakatenga zima injunction zawo. Ndalama zonse zimene a Kondwani Nankhumwa akhala akulandira ku boma, nthawi yasala pang'ono yonoti ndalama zimenezo azisanze. Ayiwala zonoti amayenda pa njinga, ayiwala zonoti timakumana nawo mu ginnery corner ali timafailo m'manja, ayiwala kunena kuti DPP inapanga iwo ndikukhala Kondwani Nankhumwa. Zonse ayiwala. Munthu ndi mbatata, ukaononga, ukaongola wathyola. Timati chitsiru chili ndi mwini. Ndiye mwini wa ku Mulanje constituency akunena kuti ifetu chitsiru ichi sitikuchifuna. Timati kuti chitsiru chili ndi mwini wake. Ndi anthu aku Mulanje Central constituency akunena kuti sakumfuna Kondwani Nankhumwa. Anthu amene akupasidwa timakobiri kuti tayankhulani, tayankhulani, ndisaoneke kufoira kwambiri, ndisaoneke kufoira. Kuli munthu amene akumfuna ku Mulanje Central constituency, ndipo anthu aneneratu kunena kuti iwo chimene akuchiziwa chipani chawo ndi cha DPP. Ndipo munthu asaname kunena kuti ife tikufuna chipani cha Malawi Congress Party. Apereka zifukwa anthu aku Mulanje Central constituency. So Amalawi nonse tikuti posachedwa pompano, posachedwa pompa, Malawi First ikulengeza ma demonstration kupyolera mwa mtsogoleri wawo a Boni Kalindo, president wa anthu osauka, komanso amasauko a Richard Mphepo, Ndengere Ndengere Boys, kuti ikupita pa ground kukathana ndi mchitidwe woipa. Amalawi akumuzi simungamawuze zonoti munthu wokalamba alibe ntchito. Lero munthu wokalamba mukamaone kuti alibe ntchito. Inuyo mungamanene kuti bambo anu alibe ntchito mu dziko la Malawi? Azitsogoleri nonse amene muli ku parliament muli ndi azibambo anu amene ali azikuluakulu, ndiye mufuna muzikakhala pansi muzikayika lamulo zonoti munthu akakhala ndi zaka mwakuti ameneyi ali fokolo. Inu simukudziwa zonoti you are against your own parents, you are against your own mother, your own father. By the end of the day, pamene anthu akupita kukapanga election, mukufuna wokalamba uja. Ndinu nomwenso mmanena kuti okalamba azikhala oyambirira kukavotera, asayime nthawi yayitali. Koma anthu inu mitu yanu ikugwira bwinobwino? Nde amendment ya malamulo amene wawa sichitika, ilephereka. Komanso zindikirani kunena kuti ma MP nonse nthawi yanu yatha. Ma MP nonse nthawi yanu yatha, muli kumene koko mobera. Amalawi tili ndi ufulu kubwera kuzaseka parliament, musalowenso wina aliyense. Tizimudikirira uyuso naye watibera zaka, akufuna kuti akuti chisankho chikhale 2025. Posachedwa pompa zonsezi zikutha Malawi, koma zikufunika inu, ine, awo tibwere pamodzi kuti tithane nazo. Achinyamata aku Malawi, wake up. Achinyamata tidzuke, tisamangoyang'anira. Tikuvutika ndife achinyamata, and ngati pali population yochuluka kwambiri ndi achinyamata kusiyana ndi anthu okalamba. So achinyamata pafunika tidzuke. Anthu awa aba kwakwana, ndiye ndalama zija sopano zayamba sopano kukhambwira, ndi chifukwa chake akumabwera ndi timalamulo tawo topeperati. Very soon we are coming to parliament. This is Comrade Ntanyiwa. Tikumane munkhanga zaona chigawo chakumadzulo. Pameneponso ndi pamapeto pa audio ya bambo Comrade Mtanyiwa amene amalankhulapo kapena kuti kutsira maganizo awo pa nkhani imene ikumveka kuti maphungu ena a nyumba ya malamulo afuna apite ku palamenti kuti akasinthe malamulo a dziko lino kuti munthu akafika zaka zina zache asamaloledwenso kuyima pa mpando wa upresident. Ndiye ife mwachizolowezi timakufunsani kuti kodi Amalawi zimene alankhula a Mtanyiwa pa nkhani ya age limit ndi nkhani zina zimene zinabwera mu audio wawo, inuyo mukugwirizana nazo kapena simukugwirizana nazo? Tiuzeni mu comment section m'musimo kuti nanunso mukhoza kukhala part of the conversation around this issue of age limit as well as other political issues in Malawi, and also be able to chat with your fellow Malawians on various issues. And as always, tikufunani kuti mukhale anthu aulemu chifukwa choti aliyense muno Malawi ali ndi nzeru zake zimene zitha kuthandiza kupititsa patsogolo ntchito za ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatidwa bwino kwa malamulo, zimene zitha kupangitsa kuti dziko lathu lino litukuke monga mmene maiko ena anatukukira. Ndiye mwachizolowezi tikuthokozani pokhala nafe pa Nyasa Voice Box, ndipo tikufunirani tsiku kapena usiku wabwino kulikonse kumene muli.